Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para tan-tarètan, hadirin, otamaèpon para kiyaè, para ghuru ngajhi, para seppo, tokoh-tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, kaulâ cintai, kaulâ amoljâ'aghi. Moghâ-moghâ bâdâna pangajiyân dalam rangka peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rajâ'â bânnya' manfaatta, èberkatana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi èkasokanè bân Allah, èpèlè bân Allah kaangghuy dhâddhi rèng towana kaulâ tan-tarètan, imamma kaulâ tan-tarètan, ghuruna kaulâ tan-tarètan sadhâjâ. Allah mèlè Kanjeng Nabi sebagai ghuruna manossa, sebagai imamma manossa, sebagai contona manossa. Mandhâr aimama Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi sè èpèlè sebagai kepala rombonganna manossa. Moghâ maso' ka rombonganna. Èpadhâddhi conto ka para ulama-ulama, para kiyaè, para ustad, para ghuru, nèka tugassa ngatak, tugassa mendorong, tugassa abhârengngè, tugassa ngèbâ kaangghuy maso' ka lapanganna Kanjeng Nabi, kaangghuy maso' ka rombonganna Kanjeng Nabi, kaangghuy maso' menjadi pengikutta Kanjeng Nabi. Bâdâ sè mampu nyothok, bâdâ sè mampu abhârengngè, bâdâ sè mampu ngèbâ, bâdâ sè ngatak, bâdâ sè namong madâpa' ngènga'è-ngènga'è. Èka. Jadi, para ulama-ulama, para ghuru ngèbâ kaangghuy maso'. Sèra sè ta' ngèbâ ka Allah maso' ka rombongan Kanjeng Nabi, sèra abhâi, kita ta' èbâghi noro'. Sèra abhâi. Sè ta' ngèbâ ka Pangèran kaontongan sampè' ka akhèrat, sèra abhâi abâ' ta' èbâghi noro'. Ta' èbâghi noro'. Ta' ollè noro' rombongan laèn, mon terro salametta sampè' ka akhèrat dâri Allah. Kodhu noro' rombonganna Kanjeng Nabi. Pangèkotta Kanjeng Nabi. Ta' ollè noro' Ka' pon orèng andi' dârâ biru, dârâ mèra, dârâ celleng, dârâ potè, dârâ napa pon. Jhâ' noro' mon ta' ngèbâ ka Allah, ridhâna Allah sampè' ka akhèrat. Saktè ta' saktè ta' èbâca pon, ya. Sè èbâca ngèbâ ka rombonganna Kanjeng Nabi. Sè nyothok, otabâ sè ngènga'è, otabâ sè abhârengngè, otabâ sè mendorong ka Allah lèbât Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampè' ka akhèrat. Dhâddhi, para ulama nyambung-nyambung, madâpa'-madâpa' tentang ajhârânna, bimbinganna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sopajâ Kanjeng Nabi jhughân ngèbâ ommat nèka ta' èghibâ ka abâ'na ommat. Pagghun èghibâ ka Allah ommat. Kanjeng Nabi dhibi' ngèbâ ka Allah, ka ridhâna Allah. Sopajâ maso' ka dâlem naonganna Allah, ridhâna Allah, pangalèburra Allah, sampè' ka akhèrat. Bâdâ è naonganna Allah. Dhilâ orèng bâdâ è naonganna Allah, dhilâ pon orèng bâdâ è naonganna Allah, ampon, marè ampon. Jhâ' la bâdâ è naonganna Allah. Tadâ' budhuna mon pon la bâdâ è naonganna Allah. Dhilâ bâdâ è Kanjeng Nabi, nèka bâdâ è naonganna Allah. Naonganna Allah. Dhilâ bâdâ è naonganna Allah, tadâ' budhuna. Kampong è ka'enjâ, dhisa è ka'enjâ. Bâdâ neng è naonganna, jâgâ'ânna, sè ajâgâ pos kamling, pos nèka, pos, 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 pos. Sè segghut aman tor kadhâng jebbol. Israel bâdâ è naonganna Amerika, jebbol. Jebbol. Nèka bâdâ è naonganna nèka, jebbol. Bis jebbol. Presiden andi' dokter khusus, dokter presiden. Urusan nèka, urusan nèka. Sè biyasana sehat, tor kadhâng jebbol. Mon bâdâ presiden naghârâna Amerika lambâ', pon sè ngawal bânnya', sè nèka-nèka bânnya'. Temmo bâdâ nèmbak bân anu sè nèmbak napa itu? Sniper, ya, matè. Jebbol. Bâdâ è naonganna dokter nèka, dokter nèka, bâdâ sè kasehatanna jebbol, sakè' nèka, sakè' nèka, jebbol. È naonganna Allah ta' bhâkal jebbol dâpa' ka akhèrat. Bayi bâdâ è naonganna embu'na, mon panas, mon bayi, mon panas, ènaongè, mon cellep, èsapo'è. Mon pelka', ènomè sosoè, taba. Mon lapar, èsosoè, taba èdulân. Mon sakè', tor kadhâng nganaongè ana' kadhâng jebbol. Tapè naonganna Allah dhâggi' neng è akhèrat nèka ta' jebbol sè bâdâ è naonganna Allah dhâggi'. Bhâdhânna ènaongè, kaamananna ènaongè, sadhâjâ bâdâ è naonganna Allah, ta' bhâkal jebbol. Kanjeng Nabi adhâbu. Kanjeng Nabi aberri' kabhâr, Kanjeng Nabi adhâbu. Sab'atun, bâdâ pètto'. Oh, ghuna bânnya' nèka, coma kanja pètto' ghun sè sebbhut kanja. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh." Bâdâ pètto' sè bhâkal ènaongè bân Allah, sè tadâ' kanaongan kecuali naongan Allah. Orèng mon èkobhur sampè' ka mahsyar, dhâggi'ân neng akhèrat, tadâ' kanaongan, pon. Sèra kanaonganna? Adâ' kecuali naonganna Allah. Sèra sè ènaongè bân Allah? Kasehatanna ènaongè bân Allah. Adâ' sakè' dhâggi'ân. Adâ' sondep komat, sakè' komat, adâ'. Capè' tadâ', tadâ' capè'. Tadâ' bureng mata, panglihat kopèng ta' patè ngèdhing, ngacong. Adâ', adâ' pon. Ya. Karena pon è akhèrat bâdâ naonganna Allah. Bâdâ è dokter Allah. Sè nganaongè kasehatanna pon Allah. Jhughân kaamananna sè ngaonongè Allah. Nganaongè. Aman. Ta' kèra jebol pon. Ya, parjhâlânanna dâri kobhur sampè' ka mahsyar, sampè' ka akhèrat, dhâggi' sampè' ka sowarghâ, ya Allah. Naong. Adâ' sakè' to'ot. Adâ'. Adâ' nyèlo-nyèlo, adâ', adâ' nyèlo dhâggi'ân. Mon la bâdâ è naonganna Allah. Adhu, toju', adhu, adâ' dhâggi'ân. Sakè' ghighi adâ'. Palengngen, pèttengngen, tadâ' dhâggi'ân. Mon la bâdâ è naonganna Allah. Aman. Aman. Ta' kèra bâdâ rudal bâr-ngabâr, ta'. Tembak sniper, sniper bâr-ngabâr, tadâ'. Bâdâ è naonganna dâpa' akhèrat. Aman. Mon lapar, tadâ' lapar, mon. Tadâ' panas. Tadâ' ghumèghil. Adâ', bâdâ, karena bâdâ è naonganna Allah, tadâ' pelka', tadâ' lapar. Mangkèn bâdâ bân, adhu, to'ot tas, adhu, adhu, to'ot, to'ot. Dhâggi' tadâ' tengnga nèka, dhâggi' tadâ', tadâ'. Karena ampon bâdânna bâdâ Allah dhibi' pon. Bâdâ è naonganna dokter nèka, Allah dhibi'. Allahu a'lam, Mahmud. Kasehatanna kabbhi, cahaya kabbhi. Pètto' sè bâdâ è naonganna Allah, sè èsebbhut ka'dinto. Bâdâ pètto', bâdâ polè dhâggi'ân. Bhâkal ngaollè ka naonganna Allah. Sè tadâ' bisa ngaongè kecuali, sè bisa salamet kecuali, sè salamet, sè dâri kecuali sè ènaongè bân Ghustè Allah. Ghânèka sè nyaman, sè samporna. Sè partama sèra, imamun adil. Imam sè adil. Sampèyan pas dhâddhi imam sè adil nèka, wah, ènaongè dhâggi'ân. Karè kètè'an dhâggi'ân. Usaha otabâ usaha kaangghuy adil, samampuna bâ'na. Adil ka attasan, adil ka bawahan, adil ka kanan, ka kèr, adil. Usaha samampuna bâ'. Adil. Wallahu a'lam, Muhammad. Tekka èsogo', èsoro jhâ' adil, ta' endâ', ten. Tekka bâ'na èsogo' juta, M, triliun, tadâ', ta' endâ'. Soro bilu'-bilu', ta' endâ'. Èko'-tako'è, ta' bisa. Èancam, ta' bisa. Èsogo', ta' bisa. Ajâgâ kaadilan. È dhunnya sakejjhâ', dhâggi' bhâkal terros ngaollè ka naonganna Allah. Karè sennengnga pon è akhèrat. Imam sè adil. Nèka kepala dhisa. Napa lè? Bupati. Napa lè? Gubernur. Napa lè? Presiden. Bân sapadâna imam-imam laèn. Dhâddhi mon kèng entara nyarè pèssè, pon jhâ' dhâddhi ghânèka. Oke. Kèng mon terro ngolèya maso'a ka naonganna Allah, bisa ajhâlânnaghi kaadilan sabisana abâ', samampuna abâ'. Coma ujianna berat. Pèssè nyalambâr è adâ' kanan kajâr. Sè aberri' pèssè, sè aberri' fulus. Mangkèn lagghuna, ta' lagghun sadu malem. Woh, ècoba terros. Atelbu' angè' fulus pèssè ghânèka. Dâri attas, dâri bâbâ, dâri kanan kajâr. Pagghun terro nyambhungnga, Allah adil terro nyambhungnga. Terro ngolèya sè èkadhâbuwân Kanjeng Nabi, imamun adil bhâkal ngaollè naonganna Allah. Sèra polè, syabbun nasya'a fi ibadatillah. Pemuda sè semangat ibadah ka Allah. Biasana mon pemuda kan semangat ta' maèn apa nèka. Nèka bhunten, semangat ta' ibadah ka Allah. Ngajhi ibadah nèka. Nolong orèng ibadah. Salat ibadah. Buru ibadah. Nodiyâ maksiat, èn-maènan bhunten kan. Semata ibadah. Padahal ghi' ngodâ. Mon pon towa kan anu rèng lambon. Persiapan, tapè lagi ngodâ, semangat ibadah ka Allah. Sallallahu ala Muhammad. Nèka sè bhâkal ngollè kanaongan dhâggi' dâpa' ka akhèrat. Yamini ta' yamini, naongè. Kadhâbuwânna Kanjeng Nabi kènè, pon. Sampèyan amin-amin jhâ' enten kènè. Jhâ' ta' semangat. Semangat, amin. Semangat ibadah dâ' ka Allah. Sallallahu ala Muhammad. Biasa mungkin ngodâ kan semangatan nèka gaya-gaya. Ta' nèng sè ta' gaya. Nèka semangat ta' ibadah dâ' Ghustè Allah. Semangat. Dila ibadah, semangat. Siang, malam, semangat. Belajar, ibadah, semangat. Èragghâi bân Allah. Sèra sè adhâbu, sè bhâkal ngaonè kanaongan nèka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh ya. Sèra polè, rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Orèng sè atèna acangkè' ka masjid. Marè ka Jum'atan, dhâggi' Jum'at dâteng, dâtengnga polè. Entara polè. Kalowar dâri masjid, Jum'at dâteng ketemu lagi. Bâdâ sè sabbhân arè. Sabbhân arè. Sobbhu ketemu polè, lagghuna sobbhu ketemu polè masjid. Bâdâ sè lagghu bân malem, dhâggi' Isya ketemu polè. Isya, bu sobbhu dhâggi' ketemu polè. Bâdâ sè sobbhu malolo. Bâdâ sè sobbhu bâdâ. Tergantung nèka, ghi. Padâ ta'alluq ka masjid nèka. Rapet hubunganna, andi' hubungan ka masjid. Bâdâ è kanjâna masjid nèka. Èragghâi bân Allah. Mangkana jhâ' bân-sarombân ka masjid nèka. Orèng sè andi' hubungan ka masjid, Allah sè arghâi. Sallallahu ala Muhammad. Bâdâ sè anon polè, bân bâkto. Bâkto. Mon sè alako bhunten. Sobbhu, ghu-lagghu pon alako. Dhâddhi sholat dhuhurra neng è pasar otabâ è kantor otabâ neng è tasè'. Dhâggi' malem dâteng, malem dâteng, Isyana buru è masjid. Otabâ Isya buru dâteng malem, sobbhuna. Macem-macem orèng kan, kegiatan orèng ta' padâ. Kadhâng di usaha lembur, dina sobbhu, lagghuna sobbhu polè ketemu polè, jit. Ka masjid. Nèka nyaman acangkè' ka masjid. Sallallahu ala Muhammad. Bâdâ sè ka masjid to Jum'at, bâdâ è tasè' pan-bârâmpan arè alako. Arè alako, lako polè. Jum'at ketemu polè. Mon Jum'at kan ta' alako, masih Jum'atan ya. Rai mon Jum'at biasana. Bânnya' ghânèka. Ya, malem Jum'at pon ta' alako sampè' ka Jum'atan. Marè Jum'at mangkat polè. Ana'na bânnya'. Bâlânjhâna ana'na nèka. Kok ana'na. Nyamana ngamallaghi èlmo, ngamallaghi èlmo tanggung jawab ka Allah, nafakana binè bân ana'. Èghânjhâr, ka tasè' èghânjhâr alako. Dingdek sampèyan alako karena nyarè sè halal. Nyarè sè halal. Asolat wajib, nyarè sè halal wajib, aghâmana. Allah ala Muhammad. Nèka sè bhâkal ngaollè sè acangkè' ka masjid, hubungan bân masjid, atèna hubungan bân masjid bhâkal ènaongè bân Allah. Pètto' mriki, pon. Tello', ghi. Kalè nomer empa'. Rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Dua orèng lebur padâ lebur karena Allah, akompol karena Allah, mencar karena Allah, akompol karena Karena Allah. Molè ka bungkona karena Allah, dhâggi' katemmo polè karena Allah. Bânnè kèng karena famili, bânnè kèng karena fulus, bânnè kèng karena bisnis, bânnè kèng karena bhâlâ, tapè karena Allah. Padâ lebur karena Allah. Bânnè kèng polana ngamponga fulus, ngamponga roko'na, maèn ngko' roko'na. Roko' tadâ' engko'. Bânnè, bânnè. Karena Allah, kompol sholawatan. Karena dhâggi' mencar polè, ketemu polè sholawatan, ketemu polè pengajian dhâggi' mencar. Padâ lebur karena Allah. Bânnè karena pèssè, bânnè polana karena soghina, bânnè karena bhâlâ. Akompol karena Allah, mencar karena ghi' ketemu polè. Nèka. Dhâddhi, karena abâ'na hambana Allah, èkassa' hambana Allah, akancana karena Allah. Allah ikut campur dâpa' ka akhèr, bhâkal ngollè naonganna Allah. Bânnè kèng karena raddhin, bânnè kèng karena ghântheng, bânnè kèng karena Allah. Sallallahu ala Muhammad. Enga' Nabi Ayub, ngghi, Nabi Ayub sakè', ngghi, sampè' bân rajina ladhinè, padahal pon karena Allah. Bâdâ kanca bân kancana sampè' sakè', ladhinè anu, karena Allah. Ta' terro napa, ta'? Allah, karena Allah. Lebur karena Allah. Sallallahu ala Muhammad. Nèka bhâkal ngollè naonganna Allah. Tadâ' sakè' dhâggi'ân. Sèra polè? Sakalè nomor berapa? Nomor 5. Rajulun. Sè nomor 5, rajulun da'athu imra'atun dzatu mansibin wa jamalin. Faqala, "Inni akhafullah." Orèng sè èghudhâ bân orèng binè'. Sè aghudhâ, puh, andi' jabatan, soghi, roma, woy, nga' istana romana. Bengko' rèya. Raddhin, cakep, manis, kinclong. Napa polè? Glowing. Waduh, kabbhi. Ngodâ, ngodâ, ampon. Bisa èkoca'aghi bunga desa otabâ kembang desa. Mon bunga kan gadis, mon kembang kan janda. Soghi kaya, sè la raddhin ghi' andi' motor, andi' nèka, andi' nèka, sabuna bânnya', nèka andi' pabrik bânnya', èghudhâ bân orèng ghânèka. Èghudhâ bânnè polana ta' èbher. Èbher bâdâ. Bânnè polana ta' menarik, menarik. Anapa ma' ta' endâ'? Bânnè polana ta' èbher. Faqala, "Inni akhafullah." Kèng tako' ka Ghustè Allah. Èghudhâ. Adâ' orèng, adâ' orèng, jârèya. Padâ Nabi Yusuf èghudhâ bân Siti Zulaikha. Yusuf tadâ' orèng, nèka ètotop, ghi' ètotop, ètotop, pèttong totop labângnga. Adâ' orèng èghudhâ, sampè' bâddhâ nèka kalambhina è budi. Napa ta' lakè' Nabi Yusuf? Bo, palèng lebbi lakè' bân kaulâ bân tan-tarètan. Pas kaulâ tan-tarètan, na jhâmo 43. Pagghun alakè'an Nabi Yusuf kèya. Tekka' pon jhâmona 43. Tapè Nabi Yusuf ta' taghudhâ, bânnè polana ta' èbher, bânnè polana ta' lakè'. Padahal jhâmona ampon 43. 43 nèka tello rapa empa', maddhuna tello sendhu'. Ghi' alakè'an Nabi Yusuf, yâ. Lebbi lakè' Nabi Yusuf, lebbi normal Nabi Yusuf. Tapè ta' taghudhâ. Sè aghudhâ, adhu. Anu, ana'na pejabat-pejabat nèka soghi, kaya, nèka, nèka. Ghi' raddhin molè, ta' taghudhâ. La ghânèka sè bhâkal ngaollè naonganna Allah. Saporana, ghi, saporana kaulâ, saporana. Sampèyan jhâ' seddhi ka kaulâ, ghi. Jhâ' seddhi ka kaulâ. Bânnè mara nèka, mara nèka sè aghudhâ. Soghi, kaya, andi' motor, andi' anu, soghi, kinclong, glowing, obi. Ta' taghudhâ, kan. Tapè bânnè polana ta' èbâr, bâ. Normal, yâ, normal. Bânnè polana ta' lakè', bânnè. Perkasa, lho. Bânnè anti, bânnè, anapa? Kèng tako' dâ' Ghustè. Faqala, "Inni akhafullah." Engko' tako' ka Allah. Ghânèka dhâggi'ân bhâkal ngollè kanaongan neng è akhèrat. Ta' kèra bâdâ sakè', ten. Tadâ' sakè' ghighi, nyèlo cèthak, tadâ', bingung, tadâ'. Bingung tadâ', posang tadâ', ènaongè, aman damai nèka, ènaongè, bhâdhânna ènaongè, ghi' dâri aras polè kanaonganna. Allahumma shalli ala Muhammad. Sabhâligghâ, nèka sè ngodâ ghi, mon sè seppo. Sabhâligghâ dhika, sè kemma sè koca'na dhika nèka polè. Ghântheng sè anu langsung soghi nèka, buh, nèka pas aghudhâ. Bânnè kèng mola tandhâ. Kèng tako' dâ' Ghustè Allah. "Inni akhafullah." Faqala, "Inni akhafullah." Bânnè polana ta' lakè', bânnè kèng polana tako', kèng tako' dâ' Ghustè Allah èkajuna. Sallallahu ala Muhammad. Wah, enga' Nabi Yusuf, dhâddhi mèyan mon sè ghudhâ-ghudhâ nèka ta' taghudhâ. Mon, "Iyâ, jhâ' rèng jhubâ', sapa nè?" Ngghi, bânnè, bânnè ghânèka. Nèka raddhin ghântheng mapan anu. Wah, tadâ' tabuwâng, nah, ghâllu rèken. Jhân sè nilai sanga', nah, rèken, nah. Ta' taghudhâ. Bânnè polana ta' èbâr, bânnè polana ta' andi' pangaterro, bânnè polana ta' andi' hasrat, kèng tako', lebbi tako' dâ' Ghustè Allah. Kènè ka ta' patè lakè' no mano. Padahal è jhâmoè ghi' tong-ontongan, ghi' no mano. Teppo. Kolè'na tegghu, atèna teppo. Kèra kolè'na tegghu. Nah, kolè' ta' tegghu. Atèna teppo, imanna teppo. Wuh, Nabi Yusuf sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lè bârâmpa bân, yâ? Lèma' kalè ennem tadi. Sè nomer ennem, sè bhâkal ngaollè kanaonganna Allah. Rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Orèng sè asadhâka samar, sè asadhâka samar. Sampè' ta' tao kanan kacèrra napa sè èparèngaghi bân tangan kananna dârina samarra. Nah, polè pangomoman, "Ghuru kaulâ nyombhâng." Adâ'. Abâ', ta' tao, adâ' sè tao, cuman samar, Allah pon sè tao. Nèka. Mangkana mon sadhâka, ca' ayam mon zakat sè palèng bhâghus, mon zakat nèka sè bhâghus ètampa'aghi. Mon zakat. Tapè mon sadhâka, tamba samar, tamba bhâghus. Mon ta' samar, ollè ghânjhârân, ghi pagghun ollè ghânjhârân. Nèka sadhâka, pagghun ollè ghânjhârân. Tapè mon èpasamar, tadâ' rèng tao, èpasamar. Lah, ghânèka sampè' bisa ngaollè kanaonganna Allah neng akhèrat. Dhâddhi tadâ' kalimat, "Jârèya engko' nyombhâng, jârèya engko'," adâ'. Mon parlo nyarè ngètek è takotona, rowa wa sè nyombhâng, padahal abâ'na sè nyombhâng. Ngètek pokokna. Sampè' matè, adâ' sè tao. Padâ rèng pejuang, rowa. Pejuang lambâ', berjuang, andi' jasa, andi' jasa. Pas marè andi' jasa, ngalaban Bâlândhâ lambâ', Jepang, Inggris apa, ngètek pasenan. Ta' terro èkoca'ana. Napa ta' terro ngaollèya? Èkoca'aghi pejuang. Pahlawan. Ta' terro èkoca'ana pahlawan. Ngètek pasenan. Marè andi' jasa ngètek. Ghânèka orèng sè jhughân bhâkal ngaollè kanaonganna Allah. Ta' terro èkoca'aghi pejuang, ta' terro èkoca'aghi pahlawan, ta' terro. Padahal ghânèka jasana bânnya' ngètek pasenan. Enjâ' rowa, wah, sè anu, abâ'na ngètek. Sallallahu ala Muhammad. Nèka. Dhâddhi asadhekka-sadhekka, aberri' asadhekka, tapè ta' terro èkataowana sèra. Nang kadhâng-kadhâng èsabâ' nèdina la bângal pon bherrâ'-bherrâ' terros, ya. Nèka hakna panjhennengngan ampon, iyâ. Ta' ètemmo jhâ' sapa sè aberri'. Tarèma'aghi. Mereka. Sallallahu ala Muhammad. Ghi mon èomaghi ta' sala, bhunten. Coma mon pas èpasamar, istimewa. Karè terakhir, apa sè terakhir? Kasih nomor pètto'. Sè ngaollè kanaonganna Allah. Ta' bhâkal sakè' neng akhèrat, ta' bhâkal èpasampornaè naong è bhâdhânna, kaamananna, kadamaian. Kabbhi dhing ta' lapar padâna bayi bâdâ è naonganna embu'na ghi, ta' lapar, ta' pelka'. Pastè mon sè dâri Allah nèka pastè. Sèra? Rajulun dzakarallaha ta'ala khaliyan fafadat ainahu. Kok nèka bhâkal ngaollè naonganna Allah. Orèng sè enga' ka Allah. Rajulun dzakarallaha, orèng sè enga' dâ' ka Allah, khaliyan, kadhibi'ân. Enga' ka Allah, neng-enneng kadhibi'ân, enga' ka Allah. Fafadat ainahu, ngalocor aèng socana. Ngalocor aèng socana. Imma è dâlem solat, imma è lowarra solat. Kanjeng Nabi dâlem solat, dhâbuna sahabat, dila malem, dila solat malem, dâri dâlem èkèdhing ghâlobok katangis, kor. Ghut-sarghudhân dâri lowar. Dila malem, masyaallah, èkèdhing ghut-sarghudhân. Solat tahajjud malem, dâri lowar. Padahal pon ètahan ghi' kèdhing Allah. Oh, tapè lowarra solat. Sampèyan awirid, maca sholawat, enga' ka Allah. Nah, kalocor aèng socana. Nèka bâdâ è kanja. Kanja bâdâ sè nga' nèka, nèka bâdâ kanja. Allahumma shalli ala Muhammad. Kènè' sè bhâkal ngaollè kanaonganna Allah. Senneng ka sè mabâdâ abâ', senneng ka sè maodi' abâ', senneng ka sè ngarantep abâ', senneng ka sè nyoson abâ', èsoson. Wang enga' ka. Otabâ napa pon? Allah mabhunga abâ'. Tapè kadhibi'ân tadâ' orèng. Biar bârâ' bân Allah. Malocor aèng socana. Otabâ sampèyan awirid enga' ka Allah. Sallallahu ala Muhammad. Zikir bân sholawat, enga' ka Allah. Enga' ka Allah, enga' ka Allah, tadâ' orèng, binèna ta' tao. Nah, kèng ta' tao. Dua-dua Allah. Ngalocor aèng socana. Allahumma shalli ala Muhammad. Kadhâng-kadhâng kadhibi'ân nèka, kadhibi'ân. Ada orèng kadhibi'ân, parkara bâdâ orèng tao, ta' ngurus. Kadhibi'ân ngalocor, enga' ka Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Nangès. Ghânèka orèng sè bhâkal ngaollè naonganna Allah. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana mon namoy jhâ' lem-malem. Kadhâng-kadhâng teppa'an, teppa'an, oh, ghânèka ta' terserah napa malem, siang, ta' mèlè siang mon malem, kadhibi'ân neng-enneng otabâ tafakkur, tafakkur tentang enga' ka Allah, nangès abâ'na. Enga' dâ' Ghustè Allah. Wah, bânnya' laèn-laènna, bisa jhughân berjuang, orèng sè akorban è perjuangan, berjuang nè jhughân ollè. Orèng sè akhlakka bhâghus, jhughân bhâkal ngaollè kanaonganna Allah. Yâ, moghâ-moghâ dhâbu kaulâ tan-tarètan maso'a ka sala sèttongnga ghânèka, ngandhi' ghânèka. Sehingga bisa ollè kanaonganna Allah, bâdâ è ridhona Allah, bâdâ è naonganna Allah, è bâbâna bhenderana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta sirrul wa ghali, anta misbahus suduri. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Alimus sirri wa akhfa. Mustajibud da'wati. Rabbi farhamna jami'an bi jami'is shalihati. Sallallahu ala Muhammad. Alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Untuk umat, umat Muhammad, selamat dan bahagia dunia akhirat, dunia akhirat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma shalli shalatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad alladzi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihir raghaib, husnul khawatim wa yustasqal ghamam biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad nurikas sari wa madadikal jari wajma'ni bihi fi kulli atwari wa ala alihi wa sahbihi ya nur. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.